Halo pecinta ayam hias, pecinta ayam kate jali. Nah, di video kita kali ini untuk membahas kate jali kita, ayam kate jali kita. Lagi sakit ya guys ya. Ini lagi dalam kondisi kena senut, pilek ya kemarin. Nah, jadi kate jali kita lah ini wis lemes, tidak nafsu makan dan lain sebagainya. Tidak makan, tidak minum ya guys ya ayam ini. Karena Sakit. sakit. Kita cek untuk dalamnya. Nah. Jadi untuk semacam ini ya, kondisi semacam ini, cek lah ini. Cek lah ya. Wah, sing sekan nanya kali. Nah, ini kita bersihkan ya teman-teman. Nah, itu kelihatan kotor di bagian atas. Ini harus diambil. Nah, ya dah. Ini biasanya kalau sudah parah, ini banyak kuning-kuningnya, kayak kalau kita itu Jawa itu kayak berengen ya teman-teman. Jadi di sini tuh ada kuning-kuningnya di sini. Nah, ini kan sudah mulai dia. Jadi kondisinya, nah ini sudah merah. Nah, ini. Nah, ini untuk kita, untuk kate jali kita paket lengkap ya teman-teman. Ada suntik juga ya guys. Ini kita obati paket lengkap. Untuk ayamnya nanti kita suntik. Ada suntik apa? Di sekolah apa di kan? Imunisasi dah. Waduh, kate jali sakit banget. Kita cuci ya guys. Seperti biasa ya, bahan ini untuk yang kali ini kita pakai lengkap. Enggak. Ini ada obat-obatan pabrikan, Medoxy LA, B kompleks. Ada suntik. Ini injek semua. Kemudian ini kita ada kalsium, ada vitamin, juga ada penambah darah. Nah, kondisi ayamnya ini lumayan ya. Terus di belakangnya ini, nah ini ada jahe merah sama jahe ya, jahe biasa sama gula merah. Ini nanti kalau sudah disuntik kita kasih makan, karena kondisi saat ini itu kondisinya musim hujan, jadi butuh anget-anget untuk ayamnya, kan? Wis gak ada gairah, jadinya ayamnya itu lesu. Karena kedinginan ya guys ya. Dingin. Jadi kita suntik dengan Medoxy LA kisaran 1 mili. 1 mili. 1 triliun. Sak mili ae. Sak mili
kita suntikan ke bagian dada. Saya wis ngletak ngletuk. Ini kemarin sudah kita suntik ya, ini suntikan kedua ya teman-teman. Jaraknya 1 minggu dari suntikan pertama. Pastikan ke bagian dada. Nah ya teman-teman. Nah, jadi suntik dada bagian bawah. Kita suntikan pelan-pelan aja ya teman-teman. Pastikan masuk untuk suntikan ini. Nah ini suntikan kita yang pertama ya, kemarin kita suntik 1 minggu yang lalu. Nah ini kalau sudah disuntik, suntikannya kita cuci ke air sabun. Nah, habis itu dilap, kita masukkan ke alkohol. Jadi ini untuk suntikan Medoxy LA nya. Jadi ini suntikan kedua. Nanan kayak kus ini sudah 1 minggu ya sakitnya. Jadi yang kemarin kita tidak sempat video untuk pengobatan D pertama ya. Ini kayak bekasnya. Kemudian kita suntik dengan Biplek, vitamin B kompleks. Nah ini kan kayak gini ya teman-teman, agak kotor. Nah ini ada campuran obatnya, jadi kalau saya biasanya saya buang. Sampai bening. Nah jadi untuk yang tadi kita suntik di sebelah kanannya dia. Nah sebelah kanan tadi kan sudah kita suntik dengan Medoxy LA. Jadi untuk vitaminnya, nah ini dia. Nah untuk vitamin kita suntik di sebelah sini ya teman-teman. Jadi suntiknya itu kanan sama kiri. Mana-mana ya. Sudah 1 mingguan. Dek, kepalanya dek pegangan dek. Apa? Kepalanya pegangan gini. Ini dah. Takut. Nih, enggak teko bawah, dari bawah ya. Nah,
tahan ke atas, gendong bayi. Nah, saya takut. Takut enggak coba. Nah, ini kita pastikan di bagian dada ya teman-teman. Biasanya kalau bagian bawah itu kelihatan dagingnya. Sekotok puluh ya, seminggu ya. Gak dalam maksudnya, juga metu. Ini kita suntikan. Wes sehat. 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 Kembali abad lagi. Bisa Makan. tulis sama teman-temannya ya guys. Nah, terus kita kasih Hai. obat herbalnya. Habis disuntik kita kasih Herbal lah. jahe. Herbal itu jahe. Jahe sama gula biar nanti dia enggak kedinginan. Gula aren. Gula merah. Jadi jahenya kita potong-potong gini ya teman-teman. Kita potong kecil-kecil, jadi tidak kita haluskan. Karena dihaluskan nanti tidak dimakan ya guys ya. Kalau halus itu nanti di dalamnya itu dia cuman bentar. Jadi proses pencernaan itu cepat. Jadi mungkin cuman 1 kali 24 jam kalau dihaluskan. Jadi kita buat kasar kayak gini, dibuat ini ya, kotak-kotak seginilah cukupnya. Tergantung dari ukuran ayamnya. Nek ayamnya gede ya gede, nek ayamnya cilik ya cilik. Seperti ini ya guys. Seperti yang Ini langsung kita lolohkan satu. Nah, sampai masuk dulu. 2, masuk lagi. Nah, bisa dibantu gini ya teman-teman di bagian bawahnya. 3. Sampai dimakan. Nyam nyam nyam. Nyam nyam. Sesuai dengan kebutuhan ya teman-teman. Nah, sudah dimasukkan, diamkan dulu sampai dia ini berhenti ya, berhenti kecap-kecap. Nah, kalau masih kecap-kecap itu berarti masih belum bisa dibantu gini ya teman-teman biasanya. Lagi nyantol nang ke aneh. Kena senut. Hah? Kenapa ya? Kena senut, kena pilek. Ayamnya kena pilek. Adan. Nah, kalau sudah dirasa sudah masuk, kita kasih gula merah ya teman-teman. Ini untuk obat herbalnya. Ya, aduh,
Jadi dia ini kan ya wis gini lah, dia ndak makan, jarang makan ya kan, jadi kondisinya lemes. Nah, gula merah ini fungsinya untuk penambahan tenaga. Awas, awas, awas. Gini. Se, hop. Paket lengkap. Oke. Amun. Nah, wis dangdun. BTAB kayak gini cah. Sudah, boleh turun. Nah, jalan-jalan. Nah, jadi kemarin itu cuman kita suntik sama ini B-kompleks dan Medoxy LA. Ini untuk 1 minggu sudah lumayan pulih ya. Kemudian kita kasih ini jahe sama gula merah, nanti jarak 30 menit. Nah, kita kasih ini ya teman-teman, jadi ini enggak ada videonya nanti. Jadi jarak 30 menit terakhir ini langkah terakhir kita kasih ini kan. Nah, ini terakhir ini nanti setelah jarak 30 menit dari pemberian jahe. Nah, ini jahe. Nah, semacam inilah. Ini paket lengkap ini, insya Allah nanti waktunya tidak lama ya teman-teman, cuman mungkin butuh waktu 1 sampai 3 harian nanti. Kalau ini cepat soalnya. Kalau yang ini lebih, kalau pakai ini bisa 1 minggu ya teman-teman, 1 minggu 2 minggu ini. Untuk kondisi yang parah itu masih belum lah. Ini kan kemarin parah untuk ayamnya. Nah, ini parah kemarin, sudah kita suntik pakai Medoxy LA sama B-kompleks aja. Ini 1 mingguan, ini sudah semacam ini kondisinya. Jadi dia untuk senutnya ya kan, untuk bengkaknya ini sudah pulih, cuman dia nafsu makannya masih belum, masih lemes kayak gini. Ini sudah 1 minggu dari kita suntik Medoxy LA, makanya ini untuk suntikan kedua kita paket lengkap. Nah, semacam ini untuk paketnya. Nah, ini salah satu obat-obatan yang ada di kandang kita. Kenapa kok kita itu persiapkan ya. Jadi untuk obat-obatan ini sudah berapa bulan ya, kita 8 bulan enggak salah, baru ini kita kemasukan virus untuk kandangnya kita. Jadi ya mungkin waktunya kita bersih-bersih kandang. biar nanti dia sehat lagi. Oke, sekian ya untuk video kita kali ini. Untuk kartis jali kita paling apik dewe. Nek penyakit nomor 5 itu bisa. Kemarin bengkak, kepalanya bengkak, dia wis kayak gini, bengkak wis gak ketokan. Semoga nanti bisa sembuh, sehat lagi, produk lagi. Oke, sekian ya video kita kali ini. Kita lanjut di video lainnya untuk video-video ayam hias kita. Oke, sekian, terima kasih. Salam pecinta ayam hias.
Senam. BTE senam.